Djentis, dja N ben ku mensajen, es joven li foi asasinadu a poku minutu na Son Visenti na en plenu atividadis di mandinga. I dja sa konfirmadu, N ta ben lé nhos tudu informason di es asasinatu ki surji a fakada até a morte. Gentis, é ku muita tristeza ki es situason ta kontuina ta kontese dentru di Kabu Verdi. Agora nu ta ben dizenvolve es notísia li di un melhor manera pusível, purki asasinatu na Kabu Verdi e sa ta aumenta dia a dia na klase di jóven. Será ki é un moda ô é un krizi ô é un é un situason ki kabuverdianu jóven sa ta vive nun mumentu di nun mumentu turbulênsia mesmu di abandonu di droga, di álcool, di prostituison, di vandalismu, di kriminalidadis? Nu ta ben fala sobri es joven li, e txoma Xampolisini. N ta pode vira vídeo oji pa nhos pode sisti es i e, e, e obrigado Olavo Cabral e ki faze es notísia li e txiga na mi, ma tanben e Leta Fontes ki manda-m es mensajen. Boa tarde, ma um caso de assassinato em São Vicente. Este é o jovem de 31 anos, não é 31 anos, 19 anos. Notícia se errado. Jovem de 19 anos que nome Delves Lopes, conhecido por Fefa, da zona de Ribeira Bote, que faleceu, não, que foi matado na madrugada, não, que faleceu na madrugada, hospital após sido baleado. Não, para, notícias é tudo baralhado. Alguém falava mi que a facada, gosto li é baleado, mas também hoje, então aquela notícia, ali cantava ali aquela outra notícia que foi dado na jornal, que tem duas notícias, então esse é a mesma pessoa. É, é não, aquele, este é o jovem de 31 anos, de nome Delves Lopes, conhecido por Fefa da zona Ribeira Bote, que faleceu na madrugada no hospital após hospital após ter sido baleado. O outro jovem encontra no hospital, mas fora de perigo. Segundo informação, o acto do disparo e pôs em fuga. Crédito Luís Gomes, ativista do povo. E Luís, Luís Gomes, que ele nunca sabia quem é, mas não é hoje, mas outro, a mesma notícia, gente, não é hoje, a mesma notícia que es manda-m gósi li, ka nhos fla-m pamodi dos mortu. Jóven móre após a ser baleadu na Avenida 12 de Setenbru, em São Vicente. Nton é baleadu, é ka foi algen ki pasa-m informason, pasa-m el un kuzinha si i ku informason deturpadu, axu eu. Un jóven di 31 anus, ma el é fla-m é 19 anu, di nomi Delves Christopher Lopes, mais konhesidu pur Fefa, mureu, nhos ba ta odja, mureu no hospital Hospital Batista de Sousa após sidu baleadu no tórax, tórax é kostela, kel área ki nu ten di nos kostelas i petu, i duranti uma escaramuça durante uma escaramuça na Avenida 12 de Setembro. Um outro indivíduo foi ferido, está hospitalizado, mas fora de perigo. As informações são escassas e as autoridades por agora se obtêm de falar sobre o caso, mas de acordo com, com informações apuradas por Minde e Mindelen Site, Delves Lopes faleceu na madrugada no Hospital Batista de Souza após ter sido baleado por volta de meia-noite à frente do estabelecimento comercial. Então, que é diferente com aquela notícia que sei. É diferente kel notísia ki mudjer manda-m. Agora nu ta fala un poku sobri es situason li ki é mortes di jovens na Kabu Verdi baleadu. Otu algen flaba mi ki un di na festa di Mandinga. Acho que la na kel festa tanbe. I kuzê ki sa ta kontese i situasons di nos jovens na Kabu Verdi e sa ta agrava kada vez más. I São Vicente, ilha di Santiagu, é undi ki ten maior prublema di kriminalidadis na Kabu Verdi. É kes zonas, ó, é kes ilha más povoadu, más povoadu ten más konsentrason di algen. Nton, tudu es infrastrutura ki ten na ilha de Santiago, ki é Praia konkretamenti, e São Vicente, ki é Mindelo, mas São Vicente é un konselhu, ka si? Nton, nu tene fragilidade na nos komunidadi. Droga dja invadi kes sentrus la populasional. Tudu es prublema ki nu tene dentru di Praia i tanbê na São Vicente é droga. É trafikantis di droga ki sa omenta, é konsumu di drogas ki sa ta omenta, é toksikodependentis ki sa ta omenta. I kuandu bu ten un populason ki ta vive di droga, álkua é droga. Nton, el ta ben djuntu ku prostituison, pobreza i mizéria. I es situason li é gravizísimu. Na Praia tudu dia ta asaltadu más di 10 algen pa dia. Dja bira normal. Un dia na Palmareju tive 14 asaltu na un dia. Tudu kes minis ki ta asalta é minis ki ta uza droga. Konbati di di violensia i di kriminalidadi na Kabu Verdi, guvernantis ka sta faze-l. Es ka tene kapasidadi di es faze es luta kontra matansia ki sa ta ten dentru di Kabu Verdi. Es joven ki more la, es é dos ki foi baleadu, un more kel otu sta salvu na ospital pamodi asaltu. I un koiza ki é muitu priokupanti, bu ka ta konbati krimi na na Santiagu i na ilha di Son Visenti si é ka droga. Álkua é droga. Bu ka pode konbati asaltus, violensias, kasu bodi, prostituison, tudu kes gravidez prekosi, HIV, distruison di familia i insuguransa si bu ka konbati droga. Anos nu ten ki odja kauza di prublema. So ki na kabuverdianu anos nu ta analiza Anos nu ta kuzê ki nu ta analiza? Anos nu ta analiza konsekuênsia di prubléma. Konsekuênsia di prubléma é dipôs di akontiser. Kauza di prubléma é u ki ta leva a es situason a piora. Nton nu tene un sosiedadi drogadu, nu tene un sosiedadi Pobri. Nu tene un sosiedadi sen suguransa, sen virtude, irresponsabilidadi a mas. Tudu keli ta jeri es prublema dentru di kumunidadi, dentru di ilhas. Jovens ta perdi vida a toa. Pamodi kuzê? Pamodi konsumu di droga. I ten un koiza ki ka ta papiadu. I konsumu di droga na Kabu Verdi é a moda. Kenha ki ta uza droga é kel algen ki kre sta na moda. I ora ki nu ta ben odja, ora ki nu ta ben odja konsumu di droga na nos sosiedadi, purki nos jovens i nos jovens, para, N sa ta konpartilha manenti gentis. I love Claro. É kel-li. Nos jovens sa ta vive a kusta di konsumu. Nos jovens sa ta vive a kusta di uzu. Jovens ka ten trabadju. Jovens ka ten lar, ka tive. Djentis, nhos obi li, é é muitu inpurtanti. Kabu Verdi, Kabu Verdi ka sta muda, Kabu Verdi ka sa ta muda ku es prubléma li si ka konbatedu dróga. Un. Nhos obi. Kabu Verdi ka sa ta muda ku es prublema li si ka konbatedu droga. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos i situason di Kabu Verdi é algen ki sa ta uza droga ki sta na Facebook ta faze tanbê tudu es lokura pa ten más konsumu di droga. Algen gateru, algen na prostituta, algen ta uza droga, ta da txeru, ta da pedra, algen ta roba, algen ta. Ker dizer, bu ten un sosiedadi perturbadu i na Facebook algen ki sa ta ben da izenplu, ki sa ta ben traze algu, es sa ta traze más prubléma pa es sosiedadi. Purkê? Purkê nos sosiedadi sta duenti. Ami dja N fla nhos várias vezes ki Kabu Verdi ka ta dizenvolve ku mentira. Kabu Verdi ka ta dizenvolve ku korupson. Kabu Verdi família sta distruídu. Kabu Verdi algen sa vive na luxaria, algen sa ta vive na iluzon. Kel Kabu Verdi la ki algen sa ta vive atual, kel-la ka izisti. Kel Kabu Verdi ki sa ta pasa na tilivizon, bu ta oi pulítiku ta papia di Kabu Verdi. Ora ki bu ba odja Kabu Verdi, bu ta fla sin, será ki é kel ki N sa ta odja na tilivizon ki es sa ta posta di Kabu Verdi? Djentis, violensia di Kabu Verdi e sta ton gravi ki nu ka ten noson. Kada dia e sa ta aumenta mas matansia. Jovens novu sa perdi vida, familia sa distrui. Kual e izenplu pa nova jerason? Nhos responde-m li es pergunta li, Kual é izénplu pa nova jerason? Nhos responde-m, Kual é izénplu? Ki izénplu ki es jerason li ten pa pasa nova jerason? Vendu ki se irmon ô se pai sa ta matadu. Un mininu ta odja se irmon na grupu di gang. Un mininu ta odja se irmon ta uza droga, ta da pédra, ta da txeru. Propriamenti pulítiku ta finansia droga pa sosiedadi. Purki di kada festival. N sta na live go. N sta na live. N sta dentru di live, mininu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tene es sosiedadi, es sosiedadi intoksikadu, ki jovens sa ta more pur kauza di konsumu di droga. Kel-li ningen ka sa papia, kel-li ningen ka kre toka nel. Trafikanti ta sta involvidu djuntu ku pulítiku. Trafikanti ta finansia festas. Trafikanti ta finansia pulítiku. Sima António Monteiro fla, na São Vicente, narkotráfiku dentru di Kâmara Munisipal di São Vicente, em plenu autarkia. Jovens ki sa ta matadu, mo kel na São Vicente ki matadu, ki morre, só mas um na hospital, ma kela sa, kela, kela axu eu ki ka ta morre. Es é dos ki baleadu. Ki N tene fotu del li, djenti, si nhos odja, nhos oia fotu del. Gaju baleadu, mortu, gosi li el sta mortu, nhos odja. Nhos odja situason. Nhos odja situason joven. Kual é midida ki sta fazedu pa konbate es prublema li? Ulisses Correia Silva, Governo di Cabo Verde, Câmaras Municipais, Deputados, Vereadores, pessoas de direitos, Juízes, tribunais, advogados, pessoas ta trabalha na lei, Presidente da República José Maria Neves, qual é combate que sa ta fazedu na droga dentro de Cabo Verde? Cabo Verde sa ta consumidu droga. Gosi, nhos odja un coisa li. Antigamenti, Cabo Verde era un pasajen di droga pa Europa. Gosi, droga ta konsumidu na Cabo Verde ta da mas dinheru di ki propriamenti na Europa, purki é menus prejuizu purki es pode kasadu na entra Europa. Txeu droga ta konsumidu dentu di Cabo Verde, un kuantidadi. Si un bes ta konsumidu, pur izenplu, 10 kilu pa pa semana, gosi sta konsumidu toneladas na Cabo Verde, pamodi populason di Cabo Verde, jovens di Cabo Verde sa ta uza droga komu un, un stilu di vida. Es ka sa ta oia gravidadi di droga, purki sosiedadi di Cabo Verde é un sosiedadi, é un droga. Algen na Cabo Verde ta txera kokaína e ta fika bazofu. Mi sa fala nhos di spriensia, ka sin? Mudjeris na Kabu Verdi, minininha sa ta uza txeru pa tudu ladu. Santu Anton karegadu di kokaína. Ago ki dia nhos é Santu Anton ku kokaína? Mai ku kokaína, sal ku kokaína, sal na sal kokaína ki ta konsumida na sal é kilu, kilu, kilu pa dia, é kilus. Gentis, é droga pa tudu kantu di Kabu Verdi. Vereador ta droga, diputadu ta droga, menbrus di guvernu ta droga, i prizidentis di kanbra ta droga, i adivogadu ta droga, pulísia ta droga, prufesor ta droga, infermeru ta droga, dotor ta droga, i donus di enpreza ta droga. Gentis, é un tristeza! Prizidenti di kanbras. Pa nhos intende ben. Pa nhos intende ben, presidenti di Kâmara. Pamodi droga na Kabu Verdi, álku é droga. Álku é droga. Kabuverdianu é drogadu. Na kada kaza di un kabuverdianu ten ki ten un drogadu la. Na kada kaza di un família kabuverdianu ten ki ten na mínimu un drogadu la. Bu ta atxa 5 ô 6 ô 7. Kel ki ten 10 fidju dentu di kaza, 8 ô 5 ô 4 ta konsumi álkua. Álkua é droga. Internasionalmenti é droga ki más ta mata. Kabuverdianus i kabuverdiana, nu ka pode konbate droga, nu ka pode konbate krimi si bu ka konbate droga. Abo po pega atun, bu ten ki a pega txitxaru ô kabala ô un pexi más pikinoti ki é voador po poi na anzol pa bu bota na mar pa kori pa atun pode kume. É sin, abo bu ka pode konbate violensia na Kabu Verdi si bu ka konbate drogadu, si bu ka konbate trafikantis, si bu ka konbate álkua, si bu ka konbate kel festa, festivais di Kabu Verdi. Não, oh, Décio Andrade, sa ta faladu no geral. Sa faladu no geral, ka sa ta faladu. Pamodi governo ki ta da taxa di entrada di álcool na Cabo Verde. Governo tem direito di manda fitxa bar meia-noite, uma hora. Ka, ninguém ka pode bebe na rua. Abo na Kabu Verdi algen ta bebe di di noti pa manxi. Festival ta kumesa 7 óra di noti, 8 óra di noti, ta ba tirmina la 4 óra tardi di kel otu dia. Nton ten ki ten kontrolus nes konsumus li. Alkua na Kabu Verdi, bu ka ta konbati krimi si bu ka konbati droga. Alkua é droga. Si ka metedu povu di Kabu Verdi kel es sa ta droga. El ta atxa ma el sa bebe un serveja. Nau, bu ka sa bebe un serveja, bu sa ta konsumi droga. É kel-li ki ten ki pasadu mensajen na tilivizon, na rádiu, na jornal, na rua, na post, na kartás, na tudu lugar. Kenha ki ta konsumi serveja, bu sa konsumi droga. É droga. Álkua sientifikamenti é aprovadu pamodi é droga. Un algen ki ta txera kokaína tudu ta konsumi álkua. Un algen ki ta konsumi álkua tudu ifeitu é rai, é xinti moku. Nton, abo na Mérka é modi? Ó, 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 Désiu, Désiu, Mérka, Désiu, obi un koza li. Si bu pensa mo bu sa pensa, ta moredu moku na Kabu Verdi. Na Mérka, ten algen ki ta konsumi, ten algen ki ka ta konsumi. Ten un númer grandi ki ka ta konsumi. Ten númer grandi ki ta konsumi. Na Kabu Verdi ten 400 mil algen. 400 mil algen. Bu sabe kantu é persentajen di algen na Kabu Verdi, kabuverdianu ki ta konsumi álkua? 90 pur sentu di jóven di Kabu Verdi, di Kabu Verdi ta konsumi álkua. É normal? Abo bu kre rezolve prubléma di Kabu Verdi pensandu na Mérka? Na modi desi? Abo bu ta kontribui pa ten álkua? Abo ta kontribui pa ten más gravidez prekosi? Pa ten más kasu bodi? Pa ten más violénsia, más matánsia? Abo é si ki bu ta pensa na dizenvolvimentu di país? Abo bu ten ki ben konpara Mérka ku Kabu Verdi? Nton ba vive la Kabu Verdi. Pamodi na Mérka tudu algen ta trabadja, tudu algen ki sa konsumi se álkua é pamodi bu kre konsumi, bu tene bu dinheru, bu tene bu trabadju, bu tene bu raforma, bu tene suguru, bu tene ospital, bu tene anbulánsia, bu tene tudu. Bu tene lei, bu tene justisa. Entra na karu, entra na Mérka, moku bu konduzi karu, pulísia pega-u, bu é nundu ta para. Na Kabu Verdi, pulísia ta konduzi moku. Bo bu sa ta brinka ku abo bu sa na bu sa na ki filmi ki bu sa nel na ki mundu ku sa ta pensa nton kuzê ki N kre fla nhos N ka sa ben foka na bo nau kuzê ki N sa foka na nhos bu ka pode konbate krimi si bu ka konbate álkua bu ka konbate droga pamodi álkua é droga Bu ka konbati kokaína, bu ka konbati pédra, bu ka konbati serveja, bu ka konbati grogu, bu ka konbati póntxi, bu ka konbati festival, bu ka konbati. Na undi ki é anbienti di krimi na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Na undi ki sta anbienti di krimi na Kabu Verdi? Nhos responde-m, djenti. Djenti, nhos responde-m. Na undi ki é anbienti di krimi? É na paródia. É na festa, é na festival, é na bairros pobri. Riba di praia bu ta oia algen ta dadu tiru. Riba di praia bu ta oia algen ta dadu ku faka. Riba di praia bu ta oia algen ta dadu kasubodi. Riba di praia bu ta oia kes kuzas a ta kontese pa bu bai na beku pa atxa algen ta pupu na rua. Krimi di Kabu Verdi sta na undi ki ta konsumidu kel kuantidadi di produtus. Krimi di Kabu Verdi sta dentru di kaza di família ki ta konsumidu álkua. Un karker dia un algen ta mata un karker algen dentru di un bar, dentru di un ristoranti. Un, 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 un bar é un lugar propísiu pa krimi, pamodi tudu algen ki ta bai la ba bebe É pa bebe pa toma moku. É ta bebe pa paródia. Modi ki ta podu múzika di noti pa manxe rua, banda algen ku kriansa, txeru kokaína, fuma pedra, fuma padja, fuma xixa, fuma tudu porkaria, bebe i pitadia. É sin ki país ta dizenvolve? Agora, ora ki matadu, tudu algen gosta ben txora ago na Facebook. Oh, es da nha fidju tiru, oh, es da nha irmon tiru, oh, kili dja mora, oh, kili dja mora. Abo skese ki bu irmon, ou bu irma, ou bu subrinhu, ou bu fidju, ou u ki for. Abo skese ki bu fidju ta txiga kaza moku. Abo bu skese ki bu fidju sa ta konsumiba. Abo bu skese ki bu fidju, abo bu skese ki bu fidju, nhos para n konpartilha live pa keli pa mais pidi ngosi li. I abo bu skese ki bu fidju, ki bu fidju sa ta sa ta sa ta txigaba kaza so madrugada? Abo bu skese ki bu fidju, abo bu skese ki bu fidju ta uza pedra? Pamodi bu fidju sa ta uza patxa, bu fidju sa ta uza txeru, bu fidju sa ta uza serveja, sa ta uza grogu, sa ta sa ta ba paródia, sa ba festival, ta sta so di noti na festa. Eli na Kabu Verdi, Kabu Verdi sta nun situason kritiku. Kabuverdianu sta nun situason kritiku. Ti na Merka, algen ta bebe sen kontrolu. Pamodi kel otu sa bebe, bo ten ki bebe. Un Natal, Natal di Kabuverdianu, Natal di Kabuverdianu é konsumu di álkua. Fin di anu di Kabuverdianu é konsumu di álkua. Kabuverdianu ka ta vive sen álkua. Modi ki nu ta konbate kriminalidadi? Si emigranti ta ba Kabu Verdi ta ba paga bibida pa algen. Imigranti ta faze fotu di kada fotu ki bu odja djuntu ku amigu ku bibida na mon. Abo é si ki nu ta konbate kriminalidadi, ka si? Es Facebook li tene kabuverdianu tudu na altura. Es Facebook li ki é disgrasia di povu di Kabu Verdi. Bu ta odja mudjeris, grupu di mudjer, bibida riba di meza. Es é mai di fidju. Mai di fidju ta kume agu más di ki bu ta pensa ki es é bonberu. Modi ku ta konbati krimi si mai ta bebe, pai ta bebe? Modi ku ta konbati krimi si mai ta droga, pai ta droga? Modi? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m es asuntu li, purki ami N ta vive na prugrama. Ami N sabe prubléma di kel-la. Algen ki ta konsumi álkua, ki ta fuma droga, ô ki ta txera pé, ki ta txera kokaína, ô ki ta uza un kalker produtu, e ka pode pâpia na luta kóntra es prubléma. É algen ki ka sta ta uza ke pa luta pa pasa mensajen. Modi ke bo bu ta konsumi pedra, bu ta konsumi txeru, bu ta konsumi álkol, bu ta konsumi padja, bu ta ben da algen konsedju pa ka uza? Responde-m kel-li na ki mundu ki ten. Nton, óra ki nu ta luta pa un ideal, óra ki nu ta luta pa un kuza, primeru nu debe ser un izénplu. Nos sosiedadi é un sosiedadi ki sta podri, traumatizadu. Álkua é maior sentru di konsumu di un povu kabuverdianu. U ki é inkrível é ki nu ta skese ki álkua ten várius ifeitus sekundárius. E ta orijina-u kénser, e ta orijina-u HIV purki Rapaz ta toma moku ka ten nen tenpu di skodje ki mudjer ki sa deta kel i mudjer sa tudu ta konsumi alkua nu ka podi konbati no odu e ka so na kabu verdi e na kabuverdianu bu ta ba kaza di un kabuverdianu mo n ba kaza n ba leba un konpras kunpra uns produtus di arti n txiga omi fla se mudjer si panha-m kel wiski mas karu ki n tene mi n poi alex li pa bebi pa nu toma un pé pamodi ami é fã di Alex. Mudjer fla, Nau, Alex ka pode bebe. Se mudjer ta tadja-m di bebe. Se mudjer, mudjer ta da omi konsedju pa Alex ka pode bebe. Pamodi? Pamodi N ten un virtude na Facebook. N ten un imajen kriadu na Facebook. Tudu algen ki ta konsumi álkua, ki konxe-m, óra ki N ba inventa, Tudu es es sabe, es ta fla-m, Alex, i kuzê ki é pa N traze-u un sumu ô un garafa di agua? Gentis, é un rispeitu ki algen ten óra ki abo bu ta difende bus tézi. Bu ka pode konbate prostituison di Kabu Verdi si bu ka konbate álkua. Bu ka pode konbate kriminalidadi na Kabu Verdi si bu ta konsumi álkua. Si bu, bu, obi li, abo bu ka pode difende un pidófilo kontra pidofilia si bo é pidófilo. Si abo é ladron, bu ka pode ba luta kontra ladron. E tanbe si si abo bu ta konsumi álkol, bu ka pode sa involvidu na luta kontra kontra álkol. Agora, modi ki abo bu ta luta kontra álkol, kaba bu ta txadu moku na festa, ô bu ta txadu moku na rua, ô bu ta sta na un bar ta bebe. Abo bu ta konbati kontra txera kokaína, mi kon ta txau, algen ta odja-u ta sai di kaza di pasador ta txera kokaína. Abo go bu ta konbati kontra kokaína. Modi ki abo bu ta luta kontra violensia duméstika? Abo go bu ta poi bu mudjer po. Abo bu ta luta kontra, abo bu ta luta kontra kontra violensia di kriansa, abo bu ta da bu fidju ku po. Gentis. Ah, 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 Décio. Décio, ka sa faladu kela mos, muda di disku, sa ta faladu di prublema, matadu jovens, jovens sa ta mata kompanheru pamodi droga. Ó ki nu oia gang, ó ki nu oia gang na nos sosiedadi. Ago modi ki algen do mesmu zona, un é di riba, kel otu é di baxu, grupu, un di baxu ka ta ba riba, di riba ka ta baxu, tudu ta uza droga, tudu ta uza kokaína, tudu ta uza pedra, tudu ta uza álkua, ta uza padja, pamodi un algen sóbriu, un algen sóbriu ka ta sta na kel meiu la. Un mininu ki kria na un anbienti ki ta oradu, ki ta, ki ta lovadu Deus, ki ta faze izersísiu, ki ka ta bebe, ki ka ta konsumi droga, ka ten dia di el sta na gang, ki ka ta djuga batóta. Nton, anos, nos sosiedadi tene un produtu ki é distruison di Kabu Verdi. É própi pai ki é disgrasa di, di fidju. Es fla ki idukason ta ben di kaza, mas disgrasia ta ben di dentru di kaza kuandu mininu ten un pai ta toma moku, un mai ta toma moku. Tudu algen ki ta bebe álkua e ta konsumi droga. Tudu algen ki ta bebe grogu bu sa konsumi droga. Tudu algen ki ta bebe serveja bu sa konsumi droga. N sa fala-u sientifikamenti, rapaz. N sa ta fala pa tudu algen. Tudu algen ki ta fuma droga é pamo ta fuma nkarker kes ki ta faze-u ago da pedra, txera kokaína, fuma padja, fuma kel otu, fuma xixa, fuma un monti fuma. Gosi ten fumu di tudu kuza. HM ô mo kes kes otu kuza, otu nen bu ka ta sabe kuzê. Ker dizer, algen ki ta konsumi, ta konsumi konsumidor, ta difende konsumidor. Algen ki ta konsumi droga, el ta difende konsumidor di droga. Algen ki ta ki ta konsumi prostituison, el ta difende prostituison. Gentis, é ka si ki ta konbatedu es prubléma li. Nu ten ki kumesa trabadju ku kriansa na jardin. Mininus ta anda pa ba skola, ta oia so fotu di strela na paredi, di serveja, ta oia rapaz ta droga, ta oia se mai ya ten fidju ku un, es otu anda ta ten fidju ku otu. Ago modi ki abo, si abo bu ta bebe, si bu fidju sa ta bebe, abo go ki izemplu ku ten di da bu fidju? Risponde-m. Abo si abo bu ta txera kokaína, ki izénplu ku ten di da bu fidju? Si abo bu ta sta na paródia loukamenti, ki izénplu ku ten di da bu fidju? Si abo bu ta txiga kaza moku, ki izénplu ku ten di da bu fidju? Si abo bu ta sta ta so na paródia, tudu fin di semana paródia, tudu dia paródia, festival pa tudu kau, abo bu ta sta, ki izénplu ku ten di da bu fidju? Nton pulítikus di Kabu Verdi, na Kabu Verdi, Kabu Verdi é país ki ten festival más di, di, Kabu Verdi ten más festival di ki Boston. Boston, sô é kantu populason ki Boston ten. Para N djobe-l na, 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 na Google. Xa N djobe kantu populason ki Boston ten. Za fala nhos di Boston, ok? Para N faze es pergunta li na Google. Non di Google, N tene li, non di Google. Yeah. Nhos para N faze pergunta kantu populason ki Boston ten. Gente, xa N faze un, xa N faze un pergunta kantu populason ki Boston ten, ok? Xa N faze un pergunta kantu populason ki Boston ten. Populason of Boston na 2000 na 2000 nhos ali na 2000 e 2023 Boston teve para xam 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 fitxal pa odja nhos odja li Nhos oia kantu ki sta li é 653 833 653.833 populason ki Boston ten. Boston, ta fala dentru di Boston. Agora nhos oia, pa riba di 1 milhon di algen ki Boston ten. Agora nhos odja li, modi ki Kabu Verdi, Kabu Verdi, Ten ménus di ki 400 mil algen, ten más festival di ki na Boston, ki é país dizenvolvidu. Nhos responde-m. Gentis, e, e populason of Boston, xa-m faze Massachusetts, xa-m bai na Massachusetts. E populason Massachusetts, para. Massachusetts ten 7 milhon e 66 mil 558 e populason. Nhos odja, populason di Massachusetts was era 7 milhon 136 mil 171 milhon. e 171 pessoa. Cabo Verde tem mais festival do que propriamente dito. Cabo Verde tem festival de janeiro a fim de ano. E festival de Cabo Verde na América, que é para nós que sabe, para alguém que está sair de comunidade cabo-verdiana, crioulo tá vive só no meio de crioulo. Nós sabe que crioulo que tá vive no meio de mercado. Kriolu ka ta vive na meiu di merkanu. Kriolu ta vive djuntu. Kriolu si traba, si sta djuntu ku merkanu, si kriolu sta djuntu ku merkanu é pamodi el é na trabadju. Kriolu ka ta sta na meiu di merkanu. Maioria di kriolu se lifestyle é djuntu ku se kumunidadi, é dentu di kumunidadi. Kumunidadi kriolu ten un grandi prubléma ki é droga, ki é álkua ijajeradu. Anos é un anos é un kumunidadi ki ta konsumi álkua gravizísimu. Sim, e Massachusetts é estadu e Boston é sidadi. Boston ten ten pa riba di mais di ki meiu milhon di algen, Massachusetts ten 7 milhon i tal di algen. Agora nu odja kuzê ki ta kontise. Nos sosiedadi kabuverdiana é ka ta konbate kriminalidadi si ka konbatedu droga, si ka konbatedu álkua, si ka konbatedu kokaína, si ka konbatedu pédra, si ka konbatedu HM, si ka konbatedu kes ecstasy, si ka konbatedu, gosi ten un monti tipu di droga. I padja, pamodi txeu algen ki ta konsumi padja, kes algen ki ta konsumi padja, e ta vive djuntu ku algen ki ta bebe. E ta sta dentu di un sosiedadi na festa, e na sabura. Padja é legal na Merka, álkua tanbe é legal. Ami N fuma padja txeu. Algen, djentis, nu ten un konseitu ta atxa ki padja é midikamentu. Álkua tanbe é midikamentu. Abo tudu koiza é midikamentu, kokaína é midikamentu. Abo tu remédius ta fazedu ku kokaína. Agora, ago prublema é kel-li go, modi ke bo kre konbate krimi na Kabu Verdi si anos nu tene un populason mais di 90 pur sentu di jovens di Kabu Verdi ta konsumi droga? Nhos responde-m. Bu ta txiga Kabu Verdi kuzê ku ta resebedu kel? Ku serveja, ku whisky, ku grogu, ku ponche, ku Hennessy, ku vodka, ku padja, kokaína, pedra. É kela ku ta resebe ki kadera di mudjer. Bu ka pode konbate droga, bu ka pode konbate krimi si bu ka konbate o estímulu di ki ta leba-u a krimi. Abo kual é kauza di krimi? Pa, xa N splika nhos un koza muitu inpurtanti. Pamodi ki un algen ta ba roba? É pamodi ta konsumi. Kuza ki ta faze-u ba da kasu bodi é droga ki ta pô-u da kasu bodi. I ten un merkadu, sin, i ten un merkadu pur ditras di kasu bodi ki algen ka sabe. Abo tudu algen ta pensa na, na, na kasu bodi. Abo kes algen go ki ta kunpra produtu ki ta, ta tomadu na kasu bodi, kel-la ki é merkadu. Abo óra ki un algen da-u kasu bodi, ki el toma-u bu dinheru, E tene pasador di droga na undi ki es sa konsumi. Ora ki e tomau bu tilifoni, e tene lugar ki ten loja ki ta kunprau tilifoni, ten loja, ten algen ki ta, ten algen ki ten kumersiu ki ta kunprau tilifoni, ten algen na sosiedadi ki ta kunprau pamodi e meste un tilifoni, ten trafikanti ki ta dau un kuantidadi di di dinheru, un kuantidadi di kokaina pa bu dal un tilifoni iPhone 17. Abo si bu tene un iPhone 17 gosi li, ki bu asalta na un algen, bu ta bai na un karker lugar kumersial, algen ki ten se bar, bu ta txiga, bu ta bende-l ku fasilidadi. El ta fla-u sin, N ta da-u 20 kontu pa el. Kel tilifoni bali senti tal kontu. Abo bu ta uza droga, abo bu ta bebe, abo bu kre putaria, abo bu sta na prostituson. El ta fla-u sin, N ta da-u 20 kontu, Bu oji bu ta xinta li bu ta bebe kel ki bu kre. Abo ka ten dia di bu konsigi bebe 10 kontu na un dia. Abo bu ta entra kel kau, el ta fla sin, N ta dau, el ta xutau 20 kontu, el ta toma un tilifoni. Nhos obi mo ki, djent, N sa fala nhos di spriensia. N ta ba, abo rapas ki ta da kasu bodi, es ten algen ki ta manda-s, ta fla sin, ten un algen ta fla sin, si bu traze un iPhone 17, N ta ben ta da-u un grama di kokaína, N ta da-u más 15 kontu i dispôs, kómu mi N ten lója, N ten lugar, N ta pa, N ta dexa tudu pagu, ta bebe ti kel dia interu, nen nha kusta. Abo kuzê ku poi kel jóven na kabésa? Abo kel jóven ki ta konsumi, abo dja bu promete-l un grama di kokaína ô un, ô un plaka di pédra, si el ta da pédra. Bu ta fla si, N ta da-u un plaka di pédra, N ta da-u 15 kontu i N ta abri-u bar pa bu bebe. Kuzê ki kel jóven ta faze? Nhos responde-m, Nhos ka sabe kuzê ki é dróga. Algen ki sta ta bebe, ki sta ta konsumi, ka sabe kuzê ki é álkol. El ka sabe, pamodi é se vida, se stilu di vida. El é ta vive pa el konsumi, el ta konsumi pa el vive. El ka ta pode sta sen álkol. El é ta atxa ki el é normal, pamodi se vida é normal. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Nu toma kuidadu ku es asuntus li, purki Kabu Verdi ka ta konbati droga si nu tene pulítiku drogadus. Pulítiku ta bebe moda funil. Ta bebe so bibida karu. Pulítiku ta sta na paródia ku pikénas i mudjeris. Prizidenti, ministrus, tudu ku mudjeris, raparigas. Modi ki abo bu ta vive na kel sosiedadi la? Jóven ka ten trabadju, abo ki óra ku ta deta? Responde-m. Prubléma é más gravi di ki kel ki nhos nhos ta pensa. Kabuverdianus i kabuverdianas, droga na Kabu Verdi sta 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 konsumidu droga más di ki álkol, más di ki água. Nhos sabe ki álkua na Kabu Verdi ta konsumidu, algen, jóven ta bebe más álkua di ki água. Tudu dia é festa. Bares ta poi múzika atoa di palmanhan. Abo na bu kaza bu ta ba kexa pa pamodi sa ta poi múzika sa purturba-u, tudu mundu ta bai kontra bo, pamodi bo é fastenta, bo é trividu, abo é ki ku se lugar, el ta poi múzika pamodi múzika é di sel, ma el ta skese ki el sa purturba-u na bu kaza. Nton tudu kel-li é nos sosiedadi. Kriansas ta ben di skóla ta pasa frenti di bares, di ristorantis, di lojas, algen moku na rua. Na ladu di skóla. Na skóla ta bendedu kokaína, ta bendedu pédra, ta bendedu padja. Pasador sta pa tudu ladu. Modi ku kre konbati go kriminalidadi? Nhos responde-m. Ago bu ta ben tilivizon bu ta poi mas pulísia. Abo pulísia é drogadu. Pulísia ta da txeru, ta da pédra, ta fuma padja. Pulísia, eli, 80 ou 70 por sentu di pulísias di Kabu Verdi tudu ta droga pamodi tudu ta bebe. Si nhos ka intende ki álkua é droga, nunka más Kabu Verdi ka ta ka ta konbate krimi. Si bu pensa pamodi Oxéma, oxéma, bo ka ta mata-m, oi, oxéma, oxéma. Kabu Verdi, Kabu Verdi ta vive, Kabu Verdi ten un storial dizorganizadu. Algen ki ta bebe, ki ta toma moku, ta atxa ki algen ki sa txera kokaína é diferenti kel-la. Nhos é igual, sô ki produtu é diferenti. Algen ki ta txera kokaína ku algen ki ta fuma padja, ku algen ki algen ki sa bebe, é kel mê. É, kada droga ten se ifeitu. Si bu uza eruína, el ta da-u pa durmi. Si uza kokaína, el ta faze-u anda, el ta disperta-u. Si bu uza álkol, el ta pô-u más sen vergónha. Nton, abo, droga. Droga sa faze parti na nos sosiedadi ki é un vida kotidiana, di dia-dia. N sabe ki txeu algen ka ta kontenti. Mas bu, pamodi ki bu ka ta kontenti? Faze un, faze un pergunta bu kabesa. É pamodi bu ta konsumi. Tudu algen ki ka ta konsumi ka ten dia pa fika kontra nha mensajen. Tudu algen ki ta konsumi ta bai kontra es mensajen. Pamodi é bu mundu. Bo ta difende bu minininha. Alkua sta, alkua ta dadu ma valor di ki mudjer, di ki maridu. Un omi ten se mudjer, e ta mata kabesa pa alkua, e ka ta mata kabesa pa se mudjer. E ta sipara di se mudjer pamodi alkua, ma alkua e ka ta larga. E ta pari mininu ku otu mudjer, ma mininu e ta larga, ma alkua e ka ta larga. Alkua na kabuverdianu sta más di ki sol. Sen sol ta bebedu. Si kre Kabu Verdi ten 20 dia sen sol sai, ta bebedu más txeu. Agó ki é paródia. Ta txobedu, so txuba txobe, agó ki ta bebedu. Bu ta ba mar, ta bebedu. Bu ta ba oia djogu, ta bebedu. Bu ta ba kazamentu, festas, tudu ta bebedu. Na kaza di morti di Kabu Verdi ta konsumidu droga en exsesu. Tudu kaza ta, ta maior priokupason na kaza di vizita, primeru di tudu, é álkua. Si ka ten álkua, ningen ka sa ba vizita-u. É un ô dos ki pode bai. Pô, bu ten ki ten serveja, bu ten ki ten whisky, bu ten ki ten grogu, bu ten ki ten punch, bu ten ki ten. E mo ku ta konbati prublema di droga? Ha? Mo ku ta konbati prublema di droga? I si abo bu sa ta konsumi? Txente, nhos para, nhos, nhos faze kel-li un pergunta bu kabesa. Mo ki bu kre pa krimi reduzi na Kabu Verdi si abo bu ta konsumi droga? Si abo kua Kabu Verdi bu ta kontribui pa konsumidu mas droga? Si abo bu ta bai karagadu di dinheru bu ta paga tudu bus amigu droga? Pamodi álku é droga. Por enkuantu kabuverdianu ka ntende ki álku é droga, kel ki bu tene na partilera dentu di bu kaza, ki bu ta poi riba di bu meza ku bu fidju é droga ku tene riba di meza. Si kabuverdianu ka ka poi kel-li na kabésa, ka ten komu ten es konbati li. Bu ten ki oia un garafa di grogu komu un droga, garafa di vinhu komu un droga, un garafa di wiski komu un droga, un garafa di serveja komu droga. Tudu bibida ku tene dentu di kaza é droga. É sima un algen tene kokaína, é sima un algen tene un pédra, pamodi álkua ta mata más di ki kokaína. Nhos sabe kel-li? Nhos ka sabe kel-li? I ten un kiston. Ken ki ta uza kokaína, el ta uza-l sukundidu. El ta sai, el ta ba uza-l. Álkua bu ta uza-l dentru di bu kaza ku bu mudjer, ku bu fidju, ku bu amigu, ku bu festa na kau, na sabura, na tudu, na tudu kau. Povu di Kabu Verdi, krimi di Kabu Verdi sta na u ki nos nu ta injeri, u ki nos nu ta konsumi. Para alén di na kriansa nu sotadu, nu abuzadu, nu dadu kakerada, ponta pé, nu dadu ku pou, nu sotadu na skola, na igreja, na rua, na kaza, mai ta grita, pai ta ten fidju pa li pa la. Un pai ki ta ten dos, tres, kuatu, sinku mudjer. Un pai ki ta ten fidju ka ta toma mininu. Un pai ki, un mai monoparental. E ka ten prezensa di pai na idukason di fidju. Otu mininu nen pai ka konxe. Otu mininu nen ka rizistadu. Kuzê ki bu sta spera di, di kel mininu? Evidenti ki é un prubléma na sosiedadi. I un mai ku 4, 5 fidju, kada un ku un ómi. Kuzê ki nu sta ta spera na sosiedadi? Ami N ta fla nhos ki situason di Kabu Verdi é gravisísimu. Txeu algen ta fla sin, aprizenta soluson. Abo N ka sta aprizenta-u soluson? Abo odja prubléma, analiza prubléma, studa prubléma já é un soluson. Agora, dentro di kel studu, agora nu djobe soluson. Na Kabu Verdi, debe suspendedu tudu festival na 2025 ou 2026. Pa, pa suspende un anu sen festival. Dispos, álkua na Kabu Verdi ten ki subidu taxa di, di, di entrada, di importason. Si abo bu ka ta manda kar, kuma bu ka pode manda, bu ka ta manda kar. Nhos odja situason, bu ka ta manda kar, bu ka ta manda kontentor pamodi bu mobília di kaza, bu kumérsiu, bu kuza, pamodi alfândega ta mata-u. Ma álkua ta txiga ta pasa. Gentis, na Kabu Verdi ta abridu Alfândega pa álkua mata povu, abo pa bu manda un kar, es ta mata-u. Un kontentor di di álkua é ma baratu di ki un kar pa bu manda. Nhos tene noson? So pa un kar txiga Kabu Verdi, e ta kobradu du, é 200 e, 200 e kantu? N ka si se 200 ou 300 e tal kontu so pa sta na Kabu Verdi. Sen N fala-u di alfândega ki ta ba kobra-u más 2000 i tal, ô 1000 i tal, ô 3000 i tal, ta dipende di karu. Un kontentor di, di bibida ka ten dia paga kel dinheru la. Ker dizer, abo kar ki é muitu inpurtanti pa transporti, ki bu ta da riseita pa kabu, bo mekaniku ta ganha na el, batixapa ta ganha na el, i Shell ta ganha na el, purki kar, kar é so kel fumu ki el ta larga é poluison, ma Kabu Verdi ka ten mutu poluison, purki Kabu Verdi ka ten fabrika asin. Agora go, álkua ki algen ta toma, ki algen ta toma moku, ta mata kel otu, ta salta kel otu, ta ba txera kokaína, ta ba da pédra, kes la ta entra normal. Konsumu di kokaína na Kabu Verdi sta moda arroz. Kokaína dja toma Kabu Verdi. Algen ta odja-m asi ta papia, ta fla si, Nah, Alex é. Gentis, kokaína na Kabu Verdi sta moda arroz. É pa tudu zona, pa tudu ilha. Tudu ilha di Kabu Verdi sta bandi kokaína. É kokaína ki ka ta kaba. É pedra ki sta konsumidu a toa dentru di Kabu Verdi. I, i HM, é mo ki es ta fla kel produtu ki bu pedrinha ku ta poi na bibida ta bebedu. Ker dizer, gosi li es fla ki txeu joven sa ta toma remédiu di inputensia pa, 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 ten, pa, pa teza. Pamodi ki joven sa ta faze kela? É pamodi nu tene problema sériu. Si nu ka analiza nos sosiedadi na fundu, na profundeza, pamodi abo kre konbate krimi, ma abo ka kre konbate álkol. Abo kre konbate krimi, ma abo ka kre tra pasadoris di droga di rua. Abo kre konbate krimi, ma abo bu ka kre tra kes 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 konsumu di kokaína, di pedra, di serveja, di whisky, di grogu, di ponche, bu ta konsumi bu ta konsumi droga di noti pa manxe, bu ta bebe serveja di noti pa manxe, bu ta bebe grogu di noti pa manxe, bu ta txera pa kokaína di noti pa manxe, bu ta fuma padja di noti pa manxe na Kabu Verdi. MD, MD, non HM, MD, MD. Obrigado, MD. Quer dizer, é uma moda, é uma moda que está por isso que não tem tudo esse problema na nossa sociedade. Maior, ele, 80, 80 não, 90, 100% de alguém que está da caça bode, tudo tá consome droga. Tudo tá bebe, tudo tá consome pedra. ó kokaína. Rapaz ki ta da kasu bodi, ó mininas ki ta da kasu bodi, tudu sa konsumi. Pa, kual é razon des, des da kasu bodi? É pamodi droga i álkol. I na bares na Kabu Verdi ta bendedu kokaína dentu di bar. Ami N kustuma ba bar, donu di bar ta bende kokaína. Algen ta txera dentru di, ma, nhenti, é kuza, é kuza txeu. Algen ki se ba, bu ta ba se ba, bu ta xinta, bu ta bebe, bu ta fala si, N kre, N kre, N kre dos kontu. E ta bai, e ta traze-u, ten kuartu, bu ta entra, bu ta xinta, bu ta atxa otu algen la xintadu tanbe, ku meza, ku tudu kuza. Ta podu kokaína riba di meza, ta txeradu kokaína, ta bebedu, ken ki ta fuma pedra ta da pedra. Abo bu sta dentu di un bar, es ta izula-u pa un spasu ki é otu parti di bar, ki é so pa konsumidor di droga. Bu ta atxa mudjeris ta bai la kel lugar, ta bai na bika, ta bebe, ta txera, ka ta deta ku omi, kaba ta txiga kaza ku dinheru. Abo keli ki é abo prublema di droga di Kabu Verdi é gravi. Bu ta atxa prufesor ta konsumi droga. Ami dja N sta ku prufesor, dja N sta ku pulísia, dja N sta ku advogadu, dja N sta ku tudu tipu di algen, es sta ta uza moku. Infermeru, algen di patenti ta uza kokaína. Pamodi na Kabu Verdi kel-li torna moda. Alkua na Kabu Verdi, si bu faze-l, si bu faze un tabelamentu proporsionalmenti a populason, Kabu Verdi i Merka, Kabu Verdi ta konsumi mas alkua di ki Merka. Populasionalmenti, di akordu ku se populason, bu ta odja persentajen di un na Merka, kantu persentajen ki ta konsumi, i bu ta odja dentu Kabu Verdi, kantu persentajen ki ta konsumi na Kabu Verdi, kuazi 100 pur sentu di algen ta konsumi alkua na Kabu Verdi. Kuazi 100 pur sentu. Na Merka, se, na Merka, si bu oia persentajen di algen ki ta konsumi li na Merka, ta konsumidu txeu, pamodi algen é txeu, ka? Ma bu ta atxa un persentajen grandi ki ka ta konsumi. Para alén di ki ten prugrama ki ta, algen ka sa konsumi. Na Kabu Verdi, bu ta atxa un ô dos algen ki ba prugrama ki ka sa konsumi. Kel otu moku ta konsumi. Kes jovens ki ka ta konsumi ta txomadu di patakeru, pamodi es ka ta sta na bar, es é txipi, es es ka ta sirvi, es ka ten pikena, es ka ta kel-li. Ker dizer, na Kabu Verdi ten un paranoia ki bu ten ki entra na onda pa bu ser matxu, pa bu ser omi, pa bu ser manda boka, pa bu ser bazofu, pa bu ser kel-li, kel-li, kel-la. Bu ta da txeru, bu ta fuma pedra, bu ta bebe si pontxi, grogu, serveja, sta na paródia, sta ku pikena, sta na karu, la pa li. Mostra bo é imigranti, bu tene kartera, bu tene dinheru. Dentu di menti sta tudu duenti, tudu intoksikadu. É kela ki kes jovens na Kabu Verdi ta odja, es kre ser moda bo, mas ka ten kondisons. Kuzê ki es ta faze? Es ta asalta. Mininas tanbe kre ser moda bo ki bai di Kabu Verdi ku tudu kondisons, pamodi el tanbe kre sta sabi. Nton kuzê ki el ta faze? El ta txiga na un imigranti, el ta txiga el ta abri pe. Imigranti txiga ta ten seksu ku el. É kela ki é realidadi. Djentis ta para pa li. Muito boa noite, muito boa tarde. N ten un live ku Ricardo Fidalgo, mas un live, ki es ta ben fala sobri kandidatura di Francisco Carvalho. Nsa ta ben prepara es live, nton ta dizeja nhos tudu muito boa noite. Nhas kondolênsia a es gaju, a es família ki matadu, nhos sa ta odja. Gaju li matadu la São Vicente, ka sin djentis? Nhos odja. E foi mortu oji, e morre, e dadu tiro es madrugada li. Nhos odja. Es é dos ki dadu tiru. Nhos odja un situason di asaltu. Di asaltu, gentis. Pamodi ki bu ta ba asalta? É pamodi droga. Joven, joven ta matadu. Kel otu sta na ospital baleadu. Es é dos djuntu, es baleadu. Pamodi kuzê? Pamodi droga. Pamodi droga. Ka ten otu sentidu. É droga ki sta ta mata nos povu. Algen ki ta bebe ta droga. Kel-li é pa tudu algen poi na kabésa. Bo ki ta bebe serveja, bo ki ta bebe whisky, bo ki ta sta bazofu, abo é un drogadu. Pamodi álkuo é droga. El ten 31 anu, evidenti. 31 anu é matadu. Pamodi droga. Gentis, pamodi droga. Nos sosiedadi di Kabu Verdi sta podri. I tudu Kanbra Munisipal, maior pontu, kual é kuza más inpurtanti di un Kanbra Munisipal? É festival. É droga. Kanbra sta bende droga. Kanbra sta promove droga. Pamodi droga dja faze parti di vida di kabuverdianu. Si bo bu ta bebe serveja, ka bu leva mal. Bu sta konsumi droga. So kel-li ki N sta pô na bu kabésa. Si bu ka poi kel-li na bu kabésa, bu ta kontinua ta konsumi droga ti fin di bu vida. Abo é un dipendenti. Pamodi ku ta bebe? É pamodi e ten ifeitu. Pamodi ku ka ta bebe agu en vez di bebe serveja? Pamodi ku ta bebe serveja ku álku ô ka ta bebe serveja sen álku? Pamodi bu ka ta bebe sumu? É pamodi abo bu krê fika rai, bu krê toma moku, bu krê xinti sensibilidadi. Droga é kel-la, droga é kel mudansa mental ki ta muda-u. Pamodi ku ta bebe serveja? Pamodi ku ka ta bebe otu bebida? Nhos, nhos faze un pergunta. Pamodi ku ta bebe grogu? Sima grogu ta pô faze rostu runhu, ma bu ta bebe el simé. Heineken, ponche, vinhu. Abo ta bebe un, abo ta bebe pamodi álkua. Abo ka ta bebe pamodi serveja, bo ta bebe serveja ku álkua, grogu ku álkua, whisky ku álkua, tudu kuza ku álkua, ten ki ten álkua. Álkua é droga, el ta faze-u ifeitu, el ta muda-u konportamentu. Sima un algen ta txera kokaína, ta muda. Óras ki un algen txera kokaína ki ka muda, ki ka xinti nada, el ta sai di kabésa pamodi el ta fla un pasador, Abo di bo ka bali, abo ki nunka más N ka ta txera, pamodi mi N txera nada N ka xinti. Algen tanbê ki ta bebe grogu, Ki grogu ka sa ta da-l moku, ka sa ta faze-l un ifeitu. El ta fla, Abo bu grogu ka bali, bu grogu ka sa da-m rai. Un algen ki ta bebe serveja, ki serveja é zeru álkua, bu ta bende-l, el ta fla, Nau, abo kel-li é serveja, abo kel-li, kel-li, kel-li nada ka sa faze-m. Tudu algen ta bebe pa droga. Bo ki ta bebe, bu ta bebe pa bu droga. Bu ka sa ta bebe pamodi prazer. Pamodi prazer bu ta bebe agu, ba bebe sumu, ba bebe ba bebe serveja sen álkua, ba bebe un mel na na agua kenti, bu faze un sumu di mel. Ma abo é abo é xema ki bu kre. Es ka ta lê bebe bia sen droga Kabu Verdi é rueru. Ah, e kabuverdianus e kabuverdianas, ka nhos leva mal. Si bo ki ta bebe, kume agu. Si bo ki ta droga, droga. Ma ka bo ingana ningen li kabesa pamodi álku é ka droga. Álku é pior droga ki ten. Pamodi el bu ta bebe-l djuntu ku bu mai, djuntu ku bu pai, djuntu ku família, djuntu ku bu primu, djuntu ku bu amigu, na meiu di rua, na undi bu kre. Álku bu ta bebe-l ku bu fidju na ragás. Álku é pior droga ki ten. Ma nhos, nhos ta atxa ki álku é ka droga, urina ki é droga. Álku é más. Si pulísia pega-u ta bebe grogu ô whisky ô serveja na karu li na Mérka, é kadia sen juiz ta pega-u ta lonba-u la kadia. Bu ka ten purdu, ta toma-u karta, bu ka ten pamodi se mau pode mata algen. Ma si bu sta ben txeradu na karu ki pulísia pega-u, pulísia ta pega-u txeradu na karu, kuzê ki el ta faze-u? El ta prende-u sin. Ma mo ke, kuzê ke ten ki faze ku bo? Abo bu sta txeradu. E ta, bu ta oiadu komu un tóksiku-dipendenti, ka sin? Bu ta lebadu pa kau, bu ta, dotor pa ta fla sin, no, bu ten ki ba tratamentu. Mas un algen óra ki pegadu moku na kar ta konduzi na rawei, é ka dia ki bu ta lebadu a forsa. Bu ta tomadu karta konduson. Abo la ka ten prugrama, la é ka dia, DUI. Ah? Txau Deus ku nos. Hello mos. Nsa ta ben mandau, nsa ben mandau konvite gosi, ok? Djentis, di li un minutu, un minutu nhos entra live ku Ricardo Fidalgo li sa ta ben kuza, xa-m troka kamiza rápidu pa N torna ben. Djentis, kel-li ki é kansera. Nhos paga, nhos da kontributu, ok? Thank you, thank you, Deus ku nos.